Hagajing lakai Indian Super League peringkat Chennaiyan Persya ika Mohon Bagan Super Giant. Haba pai syag kacing lakai paro artli kian hun kia khai klem la bat pengkijar. Nadu basdang kacing lakai hadu bukut chong kacing lakai. Hagajing lakai UEFA Champion League peringkat Club Brugge Persya ika Juventus. Hagana kacing lakai paro artli kian hun kia khai klem la bat pengkijar. Nadu basdang kacing lakai hadu bukut chong kacing lakai. Hagajing lakai peringkat Bologna Persya ika Dortmund. Haba pai syag kacing lakai ka Bologna kala khur ganam job hadin bagalala ban pelim ya kan Dortmund da ar lakawai. Hagajing lakai peringkat Monaco Persya ika Aston Villa. Hagana kacing lakai ka Monaco kala khur ganam job hadin bagalala ban pelim ya ka Aston Villa da shigul lanon. Badia ka shigul juga Monaco le yoban Thep lengba usingo haga minit ka bapra. Hagajing lakai peringkat Atalanta Persya ika SK Stromgras. Hagana kacing lakai ka Atalanta kala khur ganam job hadin bagalala bat pelim ya ka SK Stromgras da san lanon. Hagajing lakai peringkat kian hun lakai Alverez ka Atletico Madrid Persya ika Leverkusen. Haba pai syag kacing lakai ka Atletico Madrid kala khur ganam job hadin bagalala bat pelim salit ya ka Leverkusen da ar lakawai. Badia gidi ki ar gol jungka Atletico Madrid layo ban Thep lengbau Alverez haka minit ka basan peu ar bada shwa ban kut kacing lakai kata haka minit ka bakandai peu. Hagajing lakai peringkat Liverpool Persya ika Lille. Haga kacing lakai ka Liverpool kala khur ganam job hadin bagalala ban pelim ya ka Lille da ar lakawai. Badia gidi ki ar gol jungka Liverpool layo ban Thep Nyngkong lengbau Muhammad Salah haga minit ka balai peu sau. Badia ka gol ka ba ar layo ban Thep lengbau Elliot haga minit ka ban riu peu nyau. Hagawai par kacing lakai Champion League peringkat ken hun lakai Di Maria ka Benfica Persya ika Barcelona. Haba pai syag kacing lakai ka Barcelona kala khur ganam job hadin bagalala bat pelim salit ya ka Benfica da san lasau. Badia ka gol Pynjop jong ka Barcelona layo ban Thep ashwa ban kut kacing lakai lengbau Raphinha kata haka minit ka bakandai peu plus riu. Bada haga kacing lakai player jong ka Benfica Paulidis ulio ban Thep hat-trick. Kadbau Robert Lewandowski bat Raphinha kilio ban Thep mar argol nagabanta ka Barcelona. Habangi pai par syag mi ya khen point jong ka jing lakai Champion League ka Liverpool kadang ne aka Kyrdan ka Nyngkong ka Barcelona kadang ne aka Kyrdan ka ba ar ka Atletico Madrid kala Kiew syag ka Kyrdan ka balai na ka Kyrdan ka bakhatway bat ka Atalanta kala Kiew syag ka Kyrdan ka basau na ka Kyrdan ka bakhatlai. Hagajing lakai Saudi Pro League peringkat Al Hilal Persya ika Alverez. Hagane kacing lakai ka Al Hilal kalang peteng ban khur ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Alverez da sau lakawai. Bada hagane kacing lakai Malcolm mulai ban Thep argol nagmenta ka Al Hilal. Hagawai par kacing lakai Saudi Pro League peringkat Al Khalij Persya ika kenhun lakai Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Hagane kacing lakai ka Al Nassr kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Al Khalij dan lai lakawai. Bada haga kacing lakai Ronaldo rio ban Thep argol nagamenta ka Al Nassr kata haka minit ka ban riu peusan. Bada shwa ban kut kacing lakai kata haka minit ka bakandai peu plus pra. Baleng bagi ki argol Cristiano Ronaldo ulabat ya Kyrdan ka Nyngkong haga jing yo Thep bun gol haga ka Samoy haga bau rio ban Thep khat lai gol.